My people, una dey see wetin I dey see so? This one I dey call doings. Regina Daniel, she is doing it again. Na souvenir una dey see so, wey e wan give out for im baby birthday. Something dey happen here o. Regina Daniel, na your time you dey. Enjoy yourself. Enjoy the lavish lifestyle wey be say Baba God go dump you put. Something dey happen here o. No be small thing o. See Reggie, Reggie, she is so happy. Eh? This na very good one o. Regina Daniel, na I know say na every day you go dey take dey thank Baba God for the mother wey he give you, wey he carry you go put for inside wealth, wey be say you no get time to dey think of say, see, you wan buy this one, you wan do this one. Dem just go put you for where the money dey. Nothing dey do you. You are enjoying yourself. You are happy. That's the most important thing. You are a happy person. You are happy where you are. Anyway, continuously dey enjoy yourself. Na your time na you dey. You know, this one na very good one. Una see Regina Daniel, the way wey she dey happy. Anyway, anyway, we know say e no easy. But anyhow, the way wey you take see am, enjoy yourself. This celebration wey you dey do so, may Baba God continuously bless you. May you keep on celebrating. If to say me sef, I dey the country, I for equally go enjoy myself, make I go see how the birthday wan be. At least dem for still give us, we with the adults and the old school, dem for still find souvenir and give us, make we carry go, because we no just come watch for nothing o. Reggie, Reggie, your mother should be very happy say she did the right thing. You know, make you no come suffer, do make wahala no follow you at all, at all. She was very watchful. She did the right thing anyway. A lot of people don dey see say getting married to an elderly person no be bad thing. Na now people no come dey get mouth to dey come dey say dem wan come dey talk nonsense. You know, the time when the matter start, everybody dey, you know, dey bullshit your mom, dey tell am so many things wey be say it wasn't called for. But right now, a lot of people dey admire you, dey see how you take dey behave. You actually dey behave really like a very matured girl. Eh? But you never even reach 25. Just a small girl, and you are doing very well for your age. Anyway, anyway, carry go na. Baba God bless you. You know, happy birthday in advance. Na so e be, my beloved people. Make una leave love and like for Reggie, Reggie. You know, make una help us celebrate the children birthday. So na so e be, una well done, a good day. Make una not forget to leave words of prayer for her and the family. Na so e be, una well done, a good day. And for those of una who never dey follow us for this platform, na Baba God na I take beg una, make una click on the follow button and the notification bell so that anytime we post story for this page, una will be the first person wey go get notification. I love una gidigba. Una well done, a good day. And at the same time, I wan say bye-bye.